Leitung pianzawh Zomite tangthu ah a khasiathuai penpen, a zumhuai penpen le a kihhuai penpen tangthu tuni-in ah gen ding hi hang. I pu i pate thuman citak in ah tangthu sungah i sim mah bangin, tua kipanin ah i tangthute a citak lo, duh khat deih khat ngah nading lel tawh galte tawh a kipawl Zomite ci-in ang kiciamteh ta ding hi mawk hi. Bang hangin ah tua bangin ah i tangthu kihhuai hiam? Tua bangin ah i tangthu zumhuai hiam? Hong kipatkhiatna pen i theihsa tek mah bangin ah Zomi min pua thautawi, hua Ciaugal lam pana hong kipan thautawi ZRA tungtawn panin hong kipan a, hun sawt lai pek panin ah meima lo a thotu lo a cih mah banga, galkapte tawh kipawl hi uh teh, na semkhawm hi uh teh ci kingawhngawh ta leh, a pawte na sem buang sam lo in ah, kimu zel, kigul luk zel cih bang bek ahi in ah, tutung taktak ciangin ah Tonzang hong lak tak uh ciangin ah galkapte le Zomi min pua ZRA te kipawl hi ci-in ah taden tuamtuam, mun tuamtuam ah hong kithehzak in ah, mitin kimu thei, khutin zong kilawng maw, a mun a phual a omten khutin a lawng, mitin mu, nial theih ding a om nawn hi peuhmah lo. Tua bangin hong om tak ciangin ah ZRA lam pan nangawnin zong official takin ah, ken bel official a a suahsak uh bel mu lian keng in ah, a kigen media tuamtuamte in ah ZRA te in ah official in ah galkapte tawh ka kipawl uh hi ci-in ah tangko uh hi cihna khawng zong om maw. In bang bang i gen zongin ah a kipawl uh hi ta maw. In galkapte tawh kipawl uh, midangte danin ah kam hoih lo le kam gina lo bel hong zang gawp nuam keng in ah, a khasiathuai mahmah hi i Zomi tangthu sungah maw. In Kawlte pau kawm leng pen i Zomite i tangthu tu-in ah Kawl pau in ah a very very khasiathuai, a very very zumhuai, a very very kihhuai hi ta mawk ding ahi ve. In tua hi in duh khat deih khat ngah nading lel taka galte tawh kipawl hi mawk hi hang. In tua lo a thulu dang khat ah pawlkhat in ah hong uk kumpite thu mang un ci mawkmawk. Kawl galkapte cikmah hun in ah kumpi in ah kiciamteh lo maw. Lai Siangtho na sim leu cin kumpi in ah a kiciamtehte, kamsangte in ah sathau nilh in ah kamsangte tung pana Pasian sawlna a ngah kumpite tua bangin ah mipite in zong lungdam takin ah a san uh kumpite ahi. Mundang gamdangah kumpite mipite in ah deih in ah mipite a tamzawk thukimna tawh kumpi kiteel hi. Galkapte ahih leh, Kawlgam galkapte ahih leh kumpi in kisim ngei lo maw. In hun sawt pek panin ah, hun sawt lai pek panin ah ukna buluh uh, Bogyoke Aung San te a kipanin ah that uh in ah hong pai toto maw. Ukna galkapte in ah hong la to, thaumuk tawh hong uk in ah tua galkapte peuhmah kumpi a kiciamteh ngei lo. In mipi in ah thukim a a kikumpi ding hi ci a kikipsak hi ngeingei lo ahih ciangin ah tua kumpite thu man ding zong hi dek lo. In ah tu laitak a galkapte tawh kipawl mawk ahih ciangin ah maw, galkapte i gam sungah a kumpi dinmun ah hong la mawk uh in ah, tua pen hih galkap tawh kipawl a phuaihte in ah hong uk kumpi thu mang un ci mawkmawk. Hong uk kumpi thu mang dek ding hi lo. Tuate kumpi a kiseh hi lo maw. In ah ukna tawh, ngongtatna tawh, lungsim siatna tawh ukna buluh in ah tua banga hong ukte pen kumpi a kisim ngeingei lo. In ah kumpi a kisim ding i cih maw, a minthang penpen i cih hiah US kumpite khawng maw, England kumpite, Australia kumpite cih dan a mipi tampi takin a lungkimsa mekhia a kikoih kumpite tuate thu mang ding. Tuate kumpite le ei Kawlgam kumpi Min Aung Hlaing hi ta leh a masiah galkapte tuate kiteh thei lo. Amau aana deih, ukna deih a mipi thau muk tawh hi a aana a la tuate maw, na theih ding uh ah. In ah galkapte tawh kipawl hi mawk ahih ciangin ah bangzah ta in ah galkapte tatsia ta leh a gamtatna khempeuh hoih kaih ta mawk. Galkapte pen hoih muh kei mawk ta mah tawh lamdang le khasiat huai mahmah hi veve sam. In ah tua lo thulu dang khat ah gam thumna i paina pen Kawl galkapte i gensiat hang hi kei, i zawn i ngauna hang hi ci. Na ngai vo tua a gente, hai citakin hai kei un la. Tua Kawlgam a zawnna bang hang? Thu kigente laite sim ngei lo maw? Kawlgam hauh cihtaka hau, leisung sumpiang, aw bang aw na aw e, singkung e, dol e, bang e, na khempeuh Kawlgam a gam hau lua. Kawlgam hau lua mahmah. In ah i galkapte in ah tua teng ukcip, mipite in ah bangmah lemlawh kha lo. Tua ahih ciangin ah mipite kigen thei. In ah mipite kizawng ahi ve. Mi khempeuh hau ding ci lo maw? Mi khempeuh hau ding ci lo i hi. Tua ahih ciangin ah ei zawn ei ngau hanga gam thumna kipai hi lo. Sakhi tuinek in panin ah ngaihsun thei hi leu cin maw, lawm sam tua. A galkapte diksa kei ta mawk, galkapte gamtatna khempeuh zal lamin na gal uh hi mah ta leh, tu-in ah ZRA tawh kipawl ahih ciangin ah galkapte gamtatna khempeuh diksa hi ta zen ahi ve, a lungkham huai veve maw. In cih nading thei khang. In a khasiat huai hi mai, a khasiat huai cih ding bek hi mai. Kawlgam pen hauh cihtaka hau. Tua galkap in ah thau tawh tua thu le la teng lam a ngaih ciangin ah gam mite in ah bangmah kisem thei lo maw. Tua ahih ciangin ah i gam hau napi in a mite kizawng. In tua i zawn hanga gamdang a kipai. Ahi hanga tua zawn hang hi lo in ah, tua na zawnna gam a zawng hang, gam a zawnna hang bang cih tua na ngaihsut theih kei a leh na khuak pen, bai a, mi a bang lo hi mai ding maw. In galkapte peuh hoihsa mawkmawk lo ding. Bang hangin ah Kawlgam kinusia, i zawn i ngauna hang hi mah. Ahi zongin ah bang hangin ah Kawlgam zawng ngau, ei bangmah nei lo. A gam hau napi in mite in ah suahtakna nei lo. Tua hanga hih ci banga om hi. In na khuak un ban lo ahih ciangin ah, phamawh kei in. Kawlgam kumpite galkap ngongtatte in ukna hanga hih zah a gam kisia a kizawng cih maw, tua thei ding e. In galkapte gamtatna khempeuh hoihsa lo ding. Tua ciangah ei online tung khawngah hih a supporter teng ci ni, i gen ngeingai a, i kikup ngeingai bek hi in ah, ei i deihsakna teng tawh. ei panpih ciat man hi ci-a a kigen ngeingai hi in ah, a sem taktak mate, ZRA bute ahi zong, a Zoland bute ahi zong, a kuakua ahi zongin amau zong ei kikup le ei gente zong na za khol lo thei ding e. Tua hi in ah online tungah ei mansak tek a kigen hi mawk in, ahi zongin ah, tua ei mansak tek i gen kawmkal ah kei mansak ka panpihte pen ka dodo galte tawh a kipawl lo, tua ka panpih khak mahmah kipak ing maw. In bangzah ta in ah, khasiat huai hiam tua i dodo galte tawh kipawlte. Zo lapi bang phuak thei in ah hong sa leng na sia lo ding. Do gal tawh kipawl a, uital tawh kipawl a, ping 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 mate. Ui suak nuam vive a, ping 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 cih loh ngal ding om lo. In zan lam in ah, a ZRA te, a makaipite lo buang hi, a nungzui mawkmawk a supporter te in thei lo ding, a galkapte tawh kipawl lam maw. Tua hi in ah a pawlte na, a kipawlna zong kuaman evidence a kiciana kilak thei lo ahih ciang a, a supporter te in zong a ut bangbang zong gen thei mah ding e. In tu in ah a gen hon khat uh kithei ve. In galkapte tawh kipawl taktak uh in ah nial theih nawn loh, khem theih nawn loh hi ta. In tua banga a pawlte na tutung Tonzang lakna hong kipawl a hong hih taktak uh ciang a, zan lama galkap kumpi deih kei ung ci-a a awng awng pawlkhat ZRA supporter hi in ah, a ZRA te galkap tawh hong kipawl takte galkap tawh hong deih kik mawk. Lungkhamhuai veve sam, hehpihhuai taktak sam hang mah tawh. Galkapte nasepna teng hoihsa kik tu in ah ui vive kithuahna hi in ah a lamdang a khasiathuai lua hi mai ka cih nading thei keng kei bang maw. In tua lakah kipawlna khempeuh a hoihna ciat om in ci, a hoih lohna ciat om in ci. Ahi zonga i gal i do mite tawh kipawl zawzen a nasem khawm tawhte tawh kipawl khawm a nasemte bualbual zawzen. I do i galte tawh a kipawl khawm a nasemte zawzen i pawlpih maw. Tuate ka pawlpih loh khak mah lungdam taktak ing maw. Zoland in zong thu hoih tampi sem, a hoih lo tampi zong sem kha mah inteh. ZRA in zong tua bangmah tampi tak sem, a hoih lo zong tampi tak sem. Tuate nih kidin ci ni. In ah ZRA in ah a zawh kiauna ah galkapte tawh kipawl hi kiau sem mate. In zo kiau uh. In tu in ah a thau hat mahmah. Galvan leng khong nei ta uh mah tawh. Galvante a kisap zahzah uh. Hua Kawlgam khualai zanga, bai a, sitthana choh pana deih dandan uh a kipia di ta hi ve. In nak zumhuai lua, nak zumhuai lua, nak zumhuai lua ka cih nading thei keng. Zumhuai cihtakin a zumhuai cih bekbek gen thei ing. In ZRA panpih in ah, a ZRA pen galkapte tawh hong kipawl maw ciang, a ZRA panpih teng galkapte hong deih hiau maw, galkapte nasepna thupi hong sa uh tu in ah lamdang hi. In tua bel khasiathuai veve sa ing. Zomite tangthu ah mang ngei nawn lo ding. Zomite a citak a thuman a tangthu ah i gengen i zakzak mah banga tu in ah a citak lo deih khat ngah nadinga gal tawh a kipawl Zomite. Tua Zomite i cih zong a vekin hi kei e. Pawlkhat ua ZRA om in a tua a supporter teng tawh tua hi in tua teng in a Zomi min pua ci a Zomi khempeuh hong min siasak uh ahi ve. A zakdahhuai dan maw. In zakdahhuai. Zomi tangthu ah hong hi veve ding. Zomi min pua hi mawk ahih ciang a. Tua hi in lungkhamhuai mahmah in, cihna ding thei tuan kha ngei. Zawzen Sam, Zawzen Sam mah tawh. Galkapte ukna, galkapte deih lo a, Kawlgam lau a, gam nihna pai a, gam nihna pan a, gam thumna tung a, Kawl galkapte in a hih bangin a hong bawlsia hi, hong bawlsia, hong nengniam uh hi, ko minam neu tua bang tua bang hi ci a tangthu om in a gam thumna tung in a tua teng tata galkap deih a hong kipan ta zen hi ve aw tu na maw. A lungkhamhuai dan Zomite, Zomite i lungsim maw. In a kei nangawn zong ka panpihte ahih nak leh tua bang lungsim nei kha ding e maw. Gentehna in a kei nangawn in zong ZRA supporter hi ding in a, tu na ZRA le galkapte hong kipawl ahih ciang a, galkapte ka deih loh phamawh e. Kipawl hi mawk hi ven, i pawlpihte deih kei mawk leng. Tua hi in a ka gen nop, kei tua a pawlpih, tua supporter ka hih loh khak mahmah kipak tangtang ing ei maw. In tua mihai pawlpihte ka hih loh mahmah lungdam kipak ngaungau ing ei. Tu na Kawlgam galkapte phat, Kawlgam galkapte ukna mah nop zaw. Nuvei, nuvei. I pau dingin zong kilawmsa kei sing. Cikzet huai lua maw. In a tutung tawlanzi pen galkap ukna hoih lo hi maw. A sunga om teng hong mengcip uh hi. I gam a hau lai lo a mite zawng lua hi, suahtakna deih hi hang, hih galkap ukna hoih lo hi ci-a a kipankhia, tawlanzi a kipankhia in a, a bul a longkhia ding ci-a a kipankhia. In tua a thapia lo a lehdo om lai zen in a, tua galkapte tawh tu na kipawl ta zen hi zen hi ve maw. Galkapte nasepna khempeuh hoihsa. Nak zumhuai lua. Nak zumhuai lua. Galkapte tawh hong kipawl hi photphot na hih ciang uh a, galkapte i nasep khempeuh hoih hong sa ding hi ta zen na hi ve uh a. In a, na gamtatna sa khempeuh, na khempeuh pen a mawkna a suak hi ta. Na gengen uh hang a maw, in zuau khempi in nang i gup khat hang a galkapte na deih pen bel kingaihsunsun pha lecin a hai cih ding lah za nuam kei ni hang in a. In ngaihsut huai veve maw, lungkham huai, sinkham huai, zum huai. Midangte mahmah in zong Zomi khempeuh a tua bang ding hong sa ding ahih ciang a, a dahhuai mahmah kha ding maw kai ve. I video zong sau ta in a, a tawpna ding in a bang hong vaikhak nuam ka hiam cih leh, i panpihte in a galkapte tawh kipawl mawk ahih ciang maw, amau i cih bangbang i zuih loh phamawh ding ta. Amau i gel dandan a i pai loh ding phamawh ta. In na kipak mahmah uh hiam maw? Kipak mahmah nuteh. Sem un, bawl un. In Kawlgam sunga omte bel phamawh kei. Gam nihna gam thuma omte, i pawlte in maw, i kipawlpihte in a, Zogam la khin dekdek ta uh ahih ciang, na ciah kik ding uh maw. I lawmte ahih ciang bangmah cih lo ding uh hi. Na ciah kik un cih tua hong vaikhak nuam ing ei. In galkapte, i lawmte hi mawk ahih teh maw, gam thumna pan ahi zong gam nihna pan na ciah ziahziah un la, Zogam na zun un. Ko galkapte hoih lo hi a cicite pen, ciah le hong kimanmang ding ahih ciangin ah, no na lawmte un ah, Zogam teng a la khin ding hi ta ahih manin ah, na lawmte tha na piakna uh ahi zongin ah, zingvai va hawmto unla, gam thumna gam nih a omte maw, galkap a panpihte va ciahto ngeingai un cih tua teng hong gen ning in ah, hih ka thugenna a nuai-ah pawlkhat in ah tel mahmah napi in ah, a panpihsa uh galkapte lah tawpsan thei lo ahih manin maw, a lehlam in ah hong dawngdawng lai ding uh hi. In kisit in ah kithei taktak lehang dai khikhe a aw hi mawk mah ve le maw taw. I do gal tawh a kipawl a nak zumhuai taktak hi ngei ci thei le a hoih ding hi in, ahi zongin hong heh semsem ding uh hi lai ve. Ahi lo lo a hong dawng ding uh in ah, amau hi kisa mahmah lai ding uh hi ei. A comment te na sim leu cin maw. Lungdam ei, tua zah ci ni ei.